Pini a-video abangke nanglitum hala thumbnail along ta theklongpo mane, mane phai isi pen phai ong aputhaksi hadak neli tok hedi. Lasi lasonlo pini dak neli phai isi pen phai ong aputhaksi than thanponlo. Lasi video jongsi ninghang pute like pitha lapen channel jongsi akimi kelang lang pute subscribe ta subscribe iktha. Lasi neli pini abangke laso la plural pen singular dei, phai isi pen phai ong aputhaksi neli nanglitum aphan paklang ponpo. To tangte a-video le langlonang. To tangte a-video le pangchenglonang dei, phai isi ke dei, phai isi English pen pulote lahan ke singular pupo. Phai isi, isivet aphan mate inutvet aphansi phai isi pulo. Singular, English pen singular pulo dei. Lapen ke lapu ke phai ong. Phai ong pute isi pen abat ke-ong atum aphan, lalote latum aphan ke phai ong pupo. English pen pilo plural, plural pusi pulo dei. Lasi ladak koson ma ketok ne ladak first number 1 nangpitanglo, suppose number 1 ke nehem pu dei, nehem. Inutvet aphansi puchotlo ke dei, nehem, inutvet aphansi puchotlo dei. Anke dak ke netum hem pulote, netum hem pulote dak ke do-olo dei, do-olo, inutvet, inut pen abatlo dak ke kedo. Netum putanglo ke dei. Lasi ako non number 3 neli nangpithupo. Suppose Longki. Longki pute lake Longki inutvet aphansi puchotlo ke dei. Longki inutvet aphansi puchotlo. Anpar ke dak ketok neng ke Longki atum. Longki atum dei. Longki atum pute dak Longki alogot ajirpo dolo dei. Ajirpo jirpi dolo. Lasi Longki atum pulo dei. Anpar ako point number 3 neli nangpo dharak, ne suppose tokthupo ne. Ne hem methando to, methando. Nehem methando dei. Nehem methando lake phai isi a-sentence lo ke dei. Te halapu plural along abangke, phai ong along abangke pilo vangpo. Dak abangke netum pupo, dak ke tum edetpo. Netum, netum hem methando dei, methando. Methando. Lasonlo ja dei. Dak abangke pilo nehem methando dei. Pu phai ong along vangpo, netum hem methando dei. Ne pute dak ke inutvet aphansi chipuchotlo. Tum edundetlo, dak ke hem isi angbong dolo dei. To point number 3 ako neli nangpaklang ponthupo. Point number 3, oh, sorry, point number 3 tha 4 dei. 4 ke suppose ta vo. Vo. Vo kechinilo ke dei, mejok ta. Vo kechini hurlo. Lasi vo pute dak ke tok nangpo. Vo pute vo, vo atum ke chokche daji dei, atum ke Karbi pen ne monit aphansi kipu mati dei. Monit aphansi kipu ke dei. Dak ke lasi ahur pu nangkokpo. Ahur dei. Vo ahur. Vo pute isivet avo aphansi puchotlo ke dei. Anpar ke vo ahur pute dak ahur dolo dei. Lasi ako point number 5 damthunonang. Point number 5 abangke ne dak tokthupo dei. Suppose neli hithi, neli hithi dun ikji pu tokpo dei. Neli hithi dun ikji dei. Neli hithi dun ikji. Inutvet aphansi kechipuchot dei. Anutvet aphansi kechipuchot. Lasi ladak kopilo ketok neng ke, dak abangke nelitum dei, nelitum, nelitum hithi dun ikji. Nelitum hithi dun ikji pupo. Nelitum hithi dun ikji pupo dei. Ako dak abangke point number 6 damthulonang. Point number 6 along ne nangtum aphan nangpaklangpo, ladak abangke suppose nang pu paitokpo. Nang pu ta choklo, to nangli pu tokpo to. Nangli dak pen, nangli dak pen dam iknon, di to. Nangli dak pen dam iknon pupo di. Anpar ke plural along abang pilo abang, labangke nanglitum pupo. Nanglitum. Di, nanglitum pute nangli pute inutvet aphansi pujok ke di. Nanglitum pulote lake ajirpo jirpi do pu. Di, nanglitum dak pen dam iknon pupo. Dam iknon. Di, nangli puke inutvet aphansi puchot mati di. Nangli dak pen dam iknon. Nanglitum dak pen dam iknon pulo ke di. Ako 7. Question number 7 pai ne dak nangpaklangpo. Suppose tove. Di. Tove. Tove neli hem. Ne hem aphansi chipulo dei. Tove neli hem ok ahan pu to, ne ta chisodet pu to, ok ahan di. Tove neli hem ok ahan di. Dak ke plural along vang abangke, dak abangke tove nelitum pupo, dak ke tum edet pu, nelitum, nelitum hem ok ahan di. Ok ahan. Anpar ke ne next 8 number bipo. 8 number po. Di, to non ekbar abangke arloso amen pai ne humponpo dei. Dak ne tokpo, suppose mir. Di, mir, mir hala apu aphan kali dei. La monit amen aphan ma. Mir. Mir, mir nangli konatsi kedam. Dei. Mir nangli konatsi kedam. Pulote plural along pipo, ke koson tokpo. Mir. Di, mir ke mir chemangthotpo ke di. Mir nanglitum pupo dak tho, nanglitum, nanglitum konatsi kedam. Konatsi kedam. Di, konatsi kedam. Anpar ako point number non ke 9 number di, 9 number nangthanpo. To 9 number to, ne jirpo amen chihumpo. Di, ne best friend amen he di. Ne best friend amen ke pilo, suppose ne dak tokpo. To Goodwill to. Goodwill. To, Goodwill. Goodwill. Nangli son klemtapri. Di to klemtapri. Ne jirpo atum klemtap amen ti di, lasi ne son pupo klemtapri. Klemtapri. Klemtapri pusi ne pulo dei. Goodwill nangli son klemtapri. Pute plural along abangke pilo. Plural along abangke. To, dak tongnang dei. Goodwill nanglitum pupo. Hala tum alogot ke ne ta jirpo mati di, ne ta dodunkokpo. Nanglitum son klemtapri. Klemtapri. Di. Goodwill nangli son klemtapri. Pulote goodwill aphansi inut aphansi puchotlo. Goodwill nanglitum son klemtapri. Pulote ajirpo binong mati dei, neta hadak dodun kokpo. Dei, ta next ako point number 10. Ako point number 10 ani nejirpo amensi humpo dei. Suppose, Atur. Dei, Atur. Atur tove hem vangder-o. Dei. Vangder-o. Atur tove hem vangder-o. Dei. Atur tove hem vangder-o. Dei. Pulote dak tok ke pilo. Atur. Atur. Atur dak pilo, kebinpo. Atur atum pupo dei, atum. Atur atum tove hem vangder-o. Lalo. Ako next. 11 number pai ne tokponlopo. 11 number ne dak nangpi ke pilo, suppose hem dei. Hem, hem along, hem alongsi neli kedo. Jo. Dei, hem alongsi neli kedo jo. Dei, pulote dak ke pupo, hem, hem alongsi nelitum pupo, dak abangke neli pu adim along nelitum pupo, nelitum kedo jo. Dei, kedo jo. Dei, hem alongsi neli kedo jo. Pulote plural along vangpo, hem alongsi nelitum kedo jo. Dei, anparta non dak belek tokthon thupo. Point number 12 along ne tokponpo. Suppose, Saidu, dei, Saidu kedo rep ke dei. Jirpo jirpi along ta Saidu chehang ni hang-o dei. Te ne Saidu. Saidu nangli vanglo. Dei, pulote dak ke plural along vang ke pilo. Saidu nanglitum pupo dak ta. Nanglitum vanglo. Saidu nangli vanglo, pulote ladak abangke plural along vangpo. Saidu nanglitum vanglo. Dei. Anparta dak 13 along ne paklang thupo. Suppose, phereri. Dei, phereri. Phereri. Ne. Oh, sorry, phereri, phereri nang pu abang tokpo dei, phereri nang. Ne do. Phereri nang, ne do. Chepindak detlo. Dei, pulote dak abangke ketokpo phereri, phereri nangtum edetpo. Phereri nangtum. Dei, ne do. Yo. Ne do nangtum phereri chepindak detlo dei. Anparta non dak point number 14. Point number 14 along abangke amo nejirpo amen abang ne duita hum-etlo ke dei. Suppose non ke ta arloso amen pai hum pon thulang ta. Suppose lake komatlo ho? Risika dei, Risika. Risika ahem tove To ave. Han ave. Han ave. Dei, Risika, I have. To ave, han ave. Plural along vangpo, pilo dak ke. Risika, Risika, Risika atum. Risika atum ahem to ave, han ave. Dei, Risika ahem to ave, han ave. Plural along vangpo, Risika atum ahem to ave, han ave. Dei, last abang ako inut hum pon thupo dei. Dak abang ke ne atum inut arloso han ok cho thek an long, lasi dak ne tokpo dei. Amen ke Hunmili pu tokpo. Hunmili, Hunmili ke ok kecho. Dei, Hunmili ke ok kecho. Dei, anpar ke ladak plural along vangpo, dak ke Hunmili, Hunmili atum, Hunmili atum ke ok kecho. Dei, plural along. Ya. Si nanglitum ta mo idea lang long, langji aphan lapu kecheng pen kejut nanglang clear non. Anpar mo kosonsi singular pen plural ketok nangji ma theklappo. Dei. To tangte ante video la-an le pajut kok lonang dei. Video kecheng pen kejut nanglang thor apot neli nanglitum aphan suri suri akachoro parjirlo. Lasi mo ako next a video along le ako itum chetong thulonang. Lasi neli pini ke la-ansi ton-ik koklo, kardom.